Ia, yndi. Dwi'n mynd i ofyn i Cle wan, ti wedi bod yn ddistaw yn y cefndir, Cle. Os yna unrhyw gwestiynau ydi dod i fewn o gwbl, allan ni ddechrau meddwl am ateb nhw. Wel, oes, mae gennym ni cwestiynau sydd wedi dod i fewn trwy e-bost. Mae pawb ar y live stream yn swil ofnadwy bod yma. Dwi wedi synnu, ond mae yna pobl yn gwrando arna ni, ac da ni wedi cael neges gan Glenda, a dwi'n meddwl bod Glenda yn athrawes, a mae hi wedi gofyn, ydy o'n bosib cael recording o'r trafodaeth yma i gyrru i'r ysgolion, so dwi'n meddwl bod hynna yn rhywbeth werth chweil. So, nawn ni drio cyfro rhai o'r cwestiynau yma. So, mae yna cwestiwn wedi dod i fewn yn gofyn, faint oed oes rhaid i rwy'n fod i wneud prentisiaeth? Nawn ni jyst atgoffa pawb, dwi'n meddwl, os mae hynna'n bosib. Yndi, dwi'n meddwl, mae prentisiaeth yn gored, dwi'n meddwl bod mi fyddwn ni'n gweld wan mwy o bwyslais ar gyfleoedd i bobl ifanc sydd eisiau mynd i fewn i'r byd gwaith. A dwi'n meddwl y byddwn ni'n blaenoriaethu pobl ifanc hynny sydd eisiau gwneud y cam cyntaf ne o'r ysgol i fewn i brentisiaeth. So mi allith rwy'n gychwyn ar brentisiaeth yn 16 oed mewn rhan fwyaf, swn i'n deud, o'r meysydd prentisiaeth sydd ar gael. Mae yna rei ffrydiau a sectorau a lefelau lle mae gofyn i rwy'n fod yn hun. Oherwydd mae prentisiaeth, gan bod o'n dibynnol ar ddysgu sgiliau yn ymwneud efo gwaith ac ar ddangos bod chi'n gallu gwneud sgil yn y gweithle fel tai. Mae o'n dibynnu bod chi yn y swydd iawn i allu arddangos y sgiliau yna. So mae yna rei lefelau wrach mae'n disgwyl i rwy'n fod yn hun. A dwi'n gwybod mae Enid wedi sôn a dwi'n meddwl bod Glenda wedi sôn am rei lefelau lle mae gofyn i bobl fod yn 18 oed cyn y ganw gychwyn ar brentisiaeth ar y lefel yna. Ac wrach os di rwy'n yn dymuno gwneud prentisiaeth gradd, wel wrach fydden nhw'n aros yn yr ysgol neu dod i'r coleg i wneud lefel A wedyn dewis yn ôl 18 ar y dewis nesaf yna, felly bod gennyn nhw gyflogwr. Ond mae gennyn ni hefyd rei prentisiaeth. Mae lot o bobl ifanc wrach yn dymuno gwneud y cam trydyddol sef y lefel A cyn bod nhw'n mentro i fyd prentisiaeth. A mae hynny, da ni'n gweld hynny wrach mewn sectorau fatha peirianneg a phethau fel hyn. So, dwi'n yn gwybod os oes rhywun arall eisiau ychwanegu at hynna, yn enwedig efo iechyd a gofal wrach o pam fod y sectorau yna yn 18 Enid. So, ti'n licio deud? Da ni'n edrych ar unigolion sydd yn 18. Y rheswm fwyaf ydy am bod y cartrefi gofal a'r sefydliadau gofal ddim yn mynd i gyflogi unigolion tan maen nhw bron iawn yn 18, oherwydd tydyn nhw ddim yn gallu cyfri nhw yn eu rhif staff. Mae staff sydd o dan 18 yn gorfod cael eu cysgodi, neu bod nhw'n cysgodi staff eraill. Wedyn, yn y sector yna, tydi'r cyflogwyr ddim yn cyflogi rhai sydd o dan 18. Mae o'n tueddu fod, unwaith maen nhw yn dod i fyny 18. A nes di, Louise, hefyd dweud, os oes yna rhywun yn gweithio mewn maes arlwyo ag ati, os dyn nhw mewn sector, os dyn nhw'n gweithio mewn lleoliad penodol, maen nhw'n gorfod bod yn hun, ia? Os ma'n dibynnu, efo coginio, mae rei kitchens ddim yn cymryd nhw ymlaen tan maen nhw'n 18, gan bod nhw'n gweithio fod dipyn o machinery gwahanol, wel dim machinery, ond mae yna jans da fo insurance a pethau felly, maen nhw'n gorfod bod dros 18. A nes di hefyd, Glenda, yn do sôn efo lefelau uwch yn y... Do, achos os maen nhw'n rhoi adborth, maen nhw'n gwachad be mae pawb arall yn neud yn y swydd a monitro gwaith nhw. Rhaid fod nhw bod yn cyfforddus i roi adborth yn ôl iddyn nhw, enwedig os maen nhw'n hynna nhw yn dechrau o wneud rhyw gwaith. So just profiad dio, mae'n neud yn siŵr bod nhw'n gyda fo digon o profiad i roi adborth yn ôl i bobl sydd hynna nhw neu wneud rhywbeth yn wrong neu gwachad be maen nhw'n neud. So dyna pam dwi'n meddwl maen nhw'n gofyn bod yn hynna i dechrau'r prentisiaeth.
Ond ar y nid sôn yn do Wendy yn gofal plant maen nhw'n cael cychwyn yn 16 oed. Mi gan nhw gychwyn ar lefel 2 yn 16 oed. A wedyn, A wedyn, just fel oedd Glenda yn dweud, mwyn mynd symud ymlaen, mae yna ni gymwystad newydd wan yn gofal plant, a maen nhw wedi deud yn bendant, mae rhaid nhw fod yn orychwilwyr i wneud lefel 3. So, yn amlwg, fel y Glenda yn dweud, dyn nhw ddim yn orychwilio staff eraill pan maen nhw'n dŵad i fewn i'r maes am y tro gyntaf. So, mae eisiau magu'r hyder, magu'r sgil, magu'r profiad, mwyn gallu arwain staff eraill, roed cyfarwyddiadau i staff eraill, roed adborth i staff eraill, ac i staff eraill parchu nhw, mae eisiau dipyn bach o oed a profiad i gael parch, does. Wedyn, so, da ni'n disgwyl bod y genod sydd yn gwneud gofal plant yn 18 i wneud yr lefel 3, ond fel o'n i'n dweud, yn iechyd a gofal plant a phobl ifanc, ni sydd yn gwneud yr ochr yna o gofal plant, o iechyd a gofal, mae nhw'n disgwyl os maen nhw'n symud ymlaen i fod yn, fe nhw'n alw'n advanced practitioner, neu i fod yn rheolwr, mae rhaid nhw fod yn 19 oherwydd natur y fath o ofal a natur y fath o bethau maen nhw'n delio hefo. Ie. A dwi'n meddwl, mae'n siŵr bod o wbeth yn debyg i chdi Laura fa trin gwall, mae pobl yn cael cychwyn yn 16 oed, ond os oes yna swydd yma'n bach mwy o gyfrifoldeb, angen bach o brofiad. Ie, maen nhw'n cychwyn efo ni tueddol yn syth yr ysgol yn 16 a maen nhw'n datblygu naturiol ar lefel 3. Da ni yn gofyn bod nhw wedi bildio rhyw fath o clientele lle. Cyn symud ymlaen i lefel 3 a da ni'n pwysleisio ar hynna munud maen nhw'n cychwyn sy'n bod nhw'n ymwybodol yn efo hyd. Jyst am bod nhw angen y profiad o fedru wneud fatha gwasanaethau gwahanol a cael y clientele gwahanol. Symud ymlaen i lefel 4 wedyn maen nhw'n tueddu bod chdi bach hyn eto jyst mwyn cael profiad cos mae hwnna'n fwy am redag salon fatha managerial lle. Mae'n specialisio mwy mewn fatha skin and scalp conditions. So mae'n angen y profiad na tu ôl iddyn nhw a yn gallu gweithio'r ochr busnes yn efo wneud, dyn nhw'n mynd i gallu gwneud y cymhwyster lle. Yeah. So dwi'n meddwl bod i ateb y cwestiwn, mae rhywun yn gallu cychwyn yn syth, mewn rhan fwyaf sydd yn 16, ond mae'n gyfle i rhywun weithio i fyny trwy'r lefelau a trwy hynny wrach maen nhw'n mynd i fewn ar y lefel yna pan maen nhw wedi cael y profiad a'r gallu a'r sgiliau yna dan i belt ac ebyn yn amser maen nhw'n cyrraedd y lefel penodol, gobeithio bod nhw wedi cyrraedd yr oedran penodol o ran hynny. Di hynny'n ateb y cwestiwn ti'n meddwl, Claire? Dwi'n meddwl mae hynna di ateb y cwestiwn. Dwi'n meddwl hefyd, dwi'n just bwtio fewn. Cei, siwr, Wendy. Ie, jyst eisiau deud hefyd, mae'n eisiau ni gofio hefyd, pan bod gen ni bobl sydd yn gwrando, dydy y prentisiaeth ddim just i pobl ifanc. Na, chdi. Byddwn ni'n sôn amdan pobl 16, 17, 18, 19, gan nhw fod yn ei 30, 40, mae'n gorad i bawb, rhaid gofyn bod pobl yn meddwl bod nhw rhy hen, dydyn nhw ddim yn rhy hen i wneud o. Na, byth rhy hen i ddysgu, dim byd. Diolch yn fawr iawn, Wendy, mae hynny'n bwynt andros o bwysig. A mae gynnon ni lot o brentisiaid sydd yn hyn a wrach ddim wedi cael y cyfle i jyst ennill cymwysterau, di mynd syth o waith o'r ysgol wrach a jyst wedi gweithio a wrach bod prentisiaeth yn ffordd iddyn nhw gael cymhwyso a tystysgrif i ddangos bod nhw yn gallu gwneud. Dyna di'r sy'n neis amdano y cymwysterau sydd o fewn fframwaith prentisiaeth. Mae o'n galluogi hynny. Gen ti gwestiwn arall, Claire? Wel, mae Glenda wedi dod nôl ato ni a mae Glenda'n gweithio i Gyrfa Cymru. Mae hi yn mentor STEM. So Glenda, da ni yn neud Facebook Live pnawn yma am 2 a mi fydda ni'n cyfro rhai o'r pynciau STEM. So os ti'n gallu ymuno adag yna, gwych. Ia, oes. Gwesti ddeud wrth Glenda hefyd, mi fydd y recordiad o hwn ar gael a fysa ni wrth yn bodde'n rhannu nhw efo ysgolion. So mae bob un o'r rhain da ni'n neud, a dwi'n meddwl bod ni'n neud 3 gyd, 2 Gymraeg a 1 Saesneg, ia? 2 Gymraeg a 2 yn Saesneg. 2 yn Saesneg, mae'n rhywun gynnau. A wedyn, a dwi'n nhw gyd, so well fi gofio hynna. So mi fydd hynna i gyd ar gael i rannu efo ysgolion, bydd. Cwestiwn holl bwysig sydd yn dod i fyny gyda ni bob tro wastad, tro ar ôl tro yn nosweithio agorad, ydy y cwestiwn ar sut mae person yn ffeindio cyflogwr i wneud prentisiaeth efo. A cwestiwn sy'n cael ei gofyn lot ydy, wneith y coleg ffeindio cyflogwr i ni. So ella bod ni angen treulio chydig o amser ar hynna.
Wel, ia, a mae o'n gwestiwn da mewn ffordd, achos falle bod person ifanc sy'n dod syth o'r ysgol, hwn fydd i cam cyntaf nhw i fewn i gyflogaeth o bosib. So mae o'n gwestiwn ofnadwy o berthnasol. So dwi'n meddwl bod o'n, dwi'n meddwl bod fi wedi dweud ar ryw bwynt yn y sgwrs, dwi'n meddwl bod fi unrhyw berson ifanc sydd yn gwybod bod nhw eisiau dysgu yn y ffordd yma. Mae syniad da iddyn nhw ddechrau ffindio a gwneud y cysylltiadau yna hefo cyflogwyr wrach gofyn am brofiad gwaith ag ati. Dwi'n gwybod bod hynny'n bach yn anodd yn y cyfnod da ni yn efo wrach, ond wrach bod o'n syniad iddyn nhw feddwl amdani nhw gael blas o weithio yn y maes yna hefyd. Ond mae gennym ni fel grŵp Llandrillo Menai a Busnes at Llandrillo Menai lot o gysylltiadau efo cyflogwyr yn barod ac mi dyn ni yn cael ceisiadau gen bobl ifanc yn syth o'r ysgol eisiau dod i wneud prentisiaeth a mi ydyn ni yn gallu helpu nhw yn y broses o leoli efo cyflogwr. Ond dwi'n gwybod, os rhywun arall eisiau deud dipyn bach amdan, chdi sôn o blaen amdan y gwaith, ydych chi'n gallu gwneud i matcho bobl efo cyflogwr? Os gynnach chi, ydych chi'n gwneud rhywbeth fel yn y maes, ydych chi'n gweithio yn y maes? WPO's Work Placement Officers, maen nhw'n wneud pethau, fel arfer maen nhw'n trio wneud y dysgwyr o prospective dysgwyr i cael cefnogi efo cwmni. Siarad efo reolwr a gofyn os gen nhw profiad mewn gwaith yn y lle nhw. Ond mae gynnon nhw rhyw spreadsheet beth bynnag mae o. Mae gynnon nhw companies ar y system yma sy'n dangos maen nhw'n trio ffeindio'r apprentisiaeth a mae'r apprentisiaeth tre'n ffeindio gwaith. So maen nhw'n trio matcho nhw i fyny os mae hynna'n digwydd. Fel arfer maen nhw'n trio encourage nhw i mynd i mewn i'r gwaith lle i gofyn am gwaith, cos mae hynny yn dal y confidence i nhw, hyderus i nhw, bildio hynny i fyny. Ond mae yna matching service. A hefyd, da ni'n siarad efo bobl allan yn gwaith, a mae yna rei mam neu dad yn gofyn iddyn ni sut da ni'n neud o. Wedyn, da ni'n gyrru e-bost i'r coleg, i'r adran maen nhw'n eisiau bod mewn, a gofyn ffordd na da ni'n neud o hefyd. Mewn sgwrs. A dwi'n meddwl bod os ydy'r person ifanc ei hun yn gwneud y cyswllt cyntaf yna hefo cyflogwr, mae yn dangos bod y person yna'n keen a bod nhw'n awyddus i fod yn gweithio. A dwi'n meddwl, bod o'n yn anodd wrach jyst cymryd y cam cyntaf yna i wneud, mae yn rhywbeth, mae'n sgil bywyd ofnadwy o bwysig i'w feithrin. Os o'n i'n cynghori unrhyw person ifanc i fod yn cychwyn efo hynna sy'n o ddifri am fynd i chwilio am waith. Ond dwi'n gwybod bod Gyrfa Cymru hefyd hefo gwasanaeth be maen nhw'n galw yn Apprenticeship Matching Service, lle mae cyflogwyr yn hysbysebu swyddi sydd ar gael i brentisied. So mi fydda'r unrhyw berson ifanc edrych ar y gwasanaeth hwnnw, os dyn nhw'n chwilio am gyflogwr. A fel ni'n deud, os dyn nhw'n cysylltu gyda ni, mi newn ni'n gorau i drio ffindio o hynny dyn ni'n wybod am gyflogwyr sy'n chwilio am brentisied a dyn ni'n gwneud y gorau. So does dim rhaid, a mae yna lot o lwybrau prentisiaeth. Maen nhw wrach yn gallu dod i'r coleg am gyfnod byr beth bynnag i wneud chydig o'r cymhwyster tra maen nhw'n chwilio amdan gyflogwr addas. A weithiau mae cyflogwyr yn dod ata ni i ofyn pwy sgynna ni ar yn cyrsiau ni yn y coleg hefyd. So mae'n gweithio mewn amryw o ffyrdd. A dwi'n meddwl, mi allith rwy'n fod yn hyfforddi ar elfennau gan ddibynnu ar y brentisiaeth, elfennau o'r brentisiaeth hynny yn y coleg heb gyflogwyr. Dwi'n iawn i ddeud hynny, dwi'n meddwl se rwy'n eisiau chwanegu rhywbeth at hynny. Mae ddrwg gynna i. Mae'n ffôn i newydd neu sôn rhywbeth. Dwi'n ymddiheuro. Ffôn pawb yn neud hynna wan. Hynna'n ateb y cwestiwn, Claire. Yndi, diolch. Ond mae fi wrthi wan. Sori am hynna. Newyddion, mae rhaid bod rhywbeth di digwydd. Mae rhaid bod rhywbeth di digwydd, reit. Dylan ni sôn amdan anghenion ychwanegol ella os pa cefnogaeth, mae hynna'n cwestiwn sydd yn cael ei gofyn lot.
dydwch os oes na myfyriwr sydd yn dyslexic enghraifft, sut mae'r coleg yn gallu cefnogi nhw trwy prentisiaeth? Wel, dwi'n meddwl bod mae hwn eto yn cwestiwn ofnadwy o bwysig, a dwi'n meddwl bod ymwybyddiaeth ni rwan o gyflyrau wrach sydd yn un anodd i bobl ddysgu mewn ffurfau traddodiadol, fatha lot o sgwennu ac aroliadau, felly dyn ni yn deall yn well amdan gyflyrau felly. Ond wrth gwrs, mae prentisiaeth yn agored i unrhyw un sy'n dysgu mewn gwahanol ffyrdd, a dyn ni'n addasu y dysgu drwy brentisiaeth i siwtio y person yni. Dyn ni yn cefnogi prentisiaid mewn lot o wahanol ffyrdd, a dwi'n meddwl falle gallith bob un ohonych chi ar y sgrin ddeud yn well na fi o enghreifftiau o gefnogaeth dyn ni'n rhoi i ddysgwyr sydd wrach hefo anghenion ychwanegol i beth fatha dyslexia neu spectrum autistic neu rhywbeth fel yna. Os edrych chi rwy'n dweud pa gefnogaeth fysa ni'n rhoi mewn achos fel yna? Wel, na i gychwyn, Cwestiynnau, mond i sôn sut fysa ni'n cychwyn. Pa mae dysgwyr yn dod ata ni ac yn cael eu cyfweld, da ni yn trafod beth di anghenion yr unigolyn, a mae yna drafodaeth yn digwydd fel bod ni yn ymwybodol ac yn medru gwneud darpariaeth i'r unigolyn yna. Wedyn, mae'r unigolyn yn gwneud yr asesiad west, fel bod ni'n gweld beth di y lefel mewn rhif a mewn gwaith ysgrifenedig. Ac o hwnna, da ni gallu symud ymlaen wedyn. Achos mae'n dibynnu'n union ar y maes rhaglen. Achos yn gofal, oherwydd y cymwysterau newydd sy'n dod rwan, mae y dysgwyr gofal yn gorfod eistedd asesiadau. A wedyn, ella bod hynny'n golygu bod nhw'n mynd i gael mwy o amser i wneud yr asesiad, ella bod yna bethau fel reading pens ar gael iddyn nhw. Felly, trafod hefo'r dysgwr, a nid yn unig trafod ar y cychwyn, ond mae hon yn drafodaeth sydd yn mynd ymlaen ym mhob cyfarfod i wneud yn siŵr bod ni yn ymateb i anghenion yr unigolyn. Na ddim rhyw blancad ydi o bod ni'n edrych ar bawb yr un ffordd lle. Felly dyna beth yw'r cychwyn i ni yn gofal lle. Ie, a dwi'n meddwl bod mae'n ei gyfrifoldeb arna ni fel darparwr hyfforddiant beth bynnag i fod yn siŵr bod ni'n cefnogi dysgwyr mewn ffordd sydd yn addas i'w anghenion nhw, a wedyn fel mae Enid yn deud, pan dyn ni'n cofrestru unrhyw brentis o'r newydd, dyn ni yn gwneud profion yn swnio dipyn bach yn ffurfiol, ond profion ydyn nhw, ond maen nhw yna i helpu ac adnabod y llefydd mae rwy'n isio y gefnogaeth ychwanegol yna. Dyn nhw ddim yna i weld be mae rwy'n ddim yn gallu wneud mwyn i gael wneud, ond maen nhw yna i ni weld pa help ychwanegol da ni angen rhoi i unrhyw berson gan ddibynnu ar beth yw anghenion ychwanegol nhw. Dwi'n meddwl hefyd, i fynd ymlaen o oedd Enid yn deud, dachod mae yna rhain dod o'r ysgol ac yn deud, dachod bod nhw wedi cael eu profi bod nhw efo dyslexia neu rhywbeth fel allu. Ond o fatha profiad sydd gen i, da ni wedi cael pobl yn dod ata ni sydd wedi mynd trwy'r ysgol i gyd a heb ddeud dim neu heb wedi cael y cefnogaeth ar gael lle. So da ni wedi cael lle da ni'n gyrru nhw amdan y profiad a wedyn am bod ni wedi sylwi a wedi trafod o efo nhw fatha, mae yna rhywbeth bach yma, dwi'n meddwl bod chdi rei gyffyrddus efo gwneud neu so ella da chi'n sylwi bod nhw allan cymryd mwy amser, da chi'n lot o bethau gwahanol does. A da ni dal yn dysgu nhw, ond da ni bob tro'n pwysio iddyn nhw gael y prawf ma wedyn iddyn nhw gael yr help ma'n angen. A da chi'n dysgu nhw ac asesu nhw mewn ffordd gwahanol. Dachod ella wneud o mwy ar lafar na gwaith ysgrifenedig a felly efo hairdressing yn enwedig mae o fwy visual fatha learning dydy, so trio wneud o fel mwy a siarad drwyddo fo'n lle bob dim ar bapur lle maen nhw'n gorfod refaisio hefyd. So just trio gweithio fo'r dysgwr na, dachod mae'na pethau bach dwi wedi fy pigo fyny ar YouTube a felly neu pan mae'n ei PGC efo revision efo post-its yn bob man yn lle bod o'n un llyfr i ddysgu allan o. So dachod da ni'n dysgu wrth fynd, so da ni bod yn cymryd adborth gyn y dysgwr na o beth sy'n gweithio iddyn nhw neu beth ddim neu wbeth da ni heb di drio blaen. So, mae pob o wahanol a mae o'n masif, dydy, o'n just un peth lle. So. Mae hynna'n wir, a dwi'n meddwl
mae mor bwysig i ddeud, dwi'n meddwl bod fi'n siarad amdan pawb ohono ni fan hyn, dyn ni wir yn trio gweithio hefo be mae pobl yn gallu wneud, ddim be maen nhw ddim yn gallu wneud, a dathlu hynny yn ytrach na meddwl, achos mae pawb yn dysgu mewn ffyrdd gwahanol, a mae pawb efo doniau a chryfderau a sgiliau gwahanol, a wedyn mae'n dweud, dyn ni eisiau adeiladu a chwarae i gryfderau pobl a helpu lle mae angen yr help ychwanegol yna, fel bod pawb yn gallu llwyddo. Oes yna rhywbeth arall, Claire? Wel, dwi'n meddwl, da ni wedi trafod dipyn amdan be da ni'n neud i goroesi yr sefyllfa sgynnon ni ar hyn o bryd trwy defnyddio gwahanol technoleg fel y Zoom a'r Facebook Lives, ond da ni... Oes na unrhyw beth da ni angen siarad amdan ynglyn â hynna parthed dechrau nôl ym mis Medi? Ydyn ni'n rhagweld unrhyw newidiadau, mae hynna'n pwnc trafod i bobl, fydd prentisiaethau dal i bwrw ymlaen fel arfer? Dwi'n meddwl, ar y funud, da ni'n dal i recriwtio prentisiaid newydd mewn lot o gwahanol llwybrau da ni'n cynnig yn nhw, achos mae'r cyflogwyr yn dal yna, maen nhw'n dal i recriwtio, so mae'r cyfleoedd yna i brentisiaid newydd. A dwi'n meddwl fel, da ni wedi drafod yn eitha eang bore yma, mae pawb di addasu yn y cyfnod 3 mis dwytha yma. Dwi'n 3 mis, mae'n 3 mis a mwy wan yn dydy. A bod ni wedi dysgu cymaint yn hunain yn y cyfnod yma o sut i ddefnyddio technoleg ac ystod reit eang o technoleg. Da ni'n defnyddio Google Suite, fatha Google Classroom, Google Meet, Hangouts, WhatsApp, Facebook. Da ni'n defnyddio, mae pobl yn gweithio ar eu ffôns, maen nhw'n gweithio ar laptops. Da ni'n defnyddio unrhyw beth sydd gynnon ni. Chos mae pobl efo offer gwahanol a dyn ni'n addasu i wneud i beth gynnon ni weithio lles gorau y dysgwr. Byddwn ni yn cario ymlaen, da ni'n gweithio ac yn monitro yn ddyddiol beth sy'n digwydd o ran canllawiau i sectorau gwaith gwahanol a sut mae hynny'n agor i fyny'n ar y deg, a gwrach bod ni'n bach mwy ar y deg yng Nghymru lle mae rhai sectorau yn agor i fyny. Ond dwi'n rhagweld mae agor y byddan nhw, ac y byddan nhw eisiau bobl i weithio yn nhw, a mi fydd y cyfleoedd yna. So, fyswn ni'n awgrymu unrhyw un sydd â diddordeb mewn gwneud prentisiaeth i gysylltu hefo ni, i drafod be maen nhw eisiau gwneud, a mi newn ni'n gorau i ffitio hynny ymlaen. Di hynny'n ddigon i ateb y cwestiwn yna. Mae hynna'n wych. Mae jyst un sylw arall dwi eisiau gwneud os cai. Achos mae di'n haro fi yn ystod y sgwrs yma. Mae dim ond merched ydyn ni ar y sgrin yma heddiw yma. A dydy hynny, dwi'n meddwl neb fynd o yma sy'n gwrando yn meddwl, dwi'n mynd i fanne, achos os ym dynion yna o gwbl yn gweithio yn y busnes allan y llynau yma. Dydy hynny ddim yn wir chwaith na chdi. Allwn ni jyst gael rhyw fath o syniad o faint o ddynion ifanc a hogiau sy'n gweithio yn eich meysydd chi, sut mae hynny'n gweithio o fewn sector? So ni'n jyst yn mynd rownd y sgrin yn sydyn i bobl gael syniad o sut, os o'n i'n fachgen yn gwylio hwn wan, sut ydych chi'n denu fi i fewn i'ch meysydd chi gan ystyried, mae dim ond rhyw hen merched sgynnon ni ar y sgrin yn fan hyn o flaen pawb. Ai gychwyn yn enid o Sky, please. Wel, yn bendant yn y maes gofal, mae ganddo ni dipyn o prentisiaeth sydd yn ddynion yn dod i mewn i'r maes, a dwi'n meddwl yn y cartrefi gofal mae yna lot o ddynion yn gweithio a maen nhw'n dod atan ni i wneud cymwystera. Felly mae'r maes gofal yn faes sydd yn cynnig lot yr un cyfleoedd i ferched a dynion. Da iawn, falch o glywed. Beth am gofal plant, Wendy? Os yna lot o fechgyn a dynion yn gweithio yn y sector yna? Mae yna fwy o dynion yn gweithio yn y maes iechyd a gofal plant a phobl ifanc. Am gen i lot o ddysgwyr sydd yn dynion a dynion ifanc. Da ni wir angen hogia o'r ysgol a dynion feddwl am dod i fewn i maes gofal plant, o ran gofal plant ar y cwrs chwarae, cwrs
children's care learning, play and development. Please dwch, cos da chi'n dod â persbectif wahanol ar chwarae, da chi yn edrych ar y risgiau bethau'n wahanol, mae gennych chi rhywbeth extra i gynnig, a sa'r pobl yn snapio nhw fyny os fysa dynion a bechgyn yn dod ato ni. So dyma bod hynny yn werth i ddeud. A Laura, nes di sôn amdan cyrsiau, dim bod ni isio stereotypio, ond barbwriaeth a pethau fel ein hefyd. So faint o hogia sy'n gwneud cyrsiau trin gwall a harddwch gyda chi? Genna ni ryw 20 i gyd efo'i gilydd sy'n gwneud barbro fwy na dim lle, ond eto fath oedd Wendy'n deud, da ni'n annog hogia i wneud y trin gwall hefyd, mae'r salons wrth i bod efo hogia yn gweithio na maen nhw'n dod a fatha rhywbeth gwahanol i fewn yna lle. Sgennon ni ddim staff fatha trin gwall a harddwch sydd yn ddynion, ond pwy bynnag sydd wedi dod ato ni'n y gorffennol, dim bwys gennon nhw gwbl, dachod fatha maen nhw'n cael eu trin fatha pob arall a dyn nhw'n gweld dim byd fatha yn rong efo felly. Dyn nhw'n gwynio, mae yna ddigon o hogia ar y cyrsia lle, dach maen nhw wedi cymysgu rhwng genod a hogia, so na, maen nhw'n fain. Yndi. A swn i'n dychmygu hefo lletygarwch ac arlwyo ac ati fyd, mae cyfleoedd i unrhyw un yn hynna? Oes, ar hyn o bryd, da ni'n gweld bod yn y gegin mae yna fwy o ddynion, ond eto mae yna lot fwy o ferchaid yn dod trwad ers o'n i'n gweithio yn y gegin flynyddoedd yn ôl. Ac front o haws mae yna fwy o ferchaid, ond eto mae yna fwy o ddynion yn dechrau dod i fewn i hwnnw fyd. So, ie, fydd o'n irwyn sy'n gwneud, really. A diolch i fath i ti, Glenda, mae dynion yn gweithio rhyw fath yn y sector? Ia, does na'n problem efo ni yn y sector ni. Mae'n hannar a hannar, dwi'n meddwl, o ddynion a'r merchaid yn neud y swydd. Lefel 2 i fyny i'r top, i'r lefel a uwch. Mae nhw'n hannar a hannar, dwi'n meddwl, efo'r dynion. Ie. Dwi'n meddwl bod yna neges bwysig i roed hynna, achos os o'n i'n eisiau neb cael cam argraff, jyst am ddod yn ferched ar y sgrin. Ydych chi dorri ar draws, sori de, achos nath ni siarad gyda fo, especially dynion o'n di bod adra methu mynd y 3-4 mis heb dorri gwalla, maen nhw wedi bod, swn i feddwl yn potsian mwy na be mae genod wedi bod yn neud. So, ella bod hwn ydy'r amser ydyn nhw feddwl, dach be, dwi'n really da neu hynny, dwi'n really ffansio mynd i fewn i dorri gwalla. A dach o, mae'n gallu bod yn hollol wahanol i be maen nhw wedi bod yn gwneud, o'n y hogyn oedd yn gweithio fi blynyddoedd yn ôl. Dwi'n cofio client sy'n gofyn efo, sgod hyn oedd eich eisiau gwneud yn gadael ysgol. O na, mynd i'r armi, ond o'n i wedi torri mewn glin, so ti wedi dewis trin gwall yn lle. So mae'n gallu hollol flipio drostodd i rhywbeth. Dach ella bod nhw rhyw oed wedi cael diddordeb yn efo gynt a bod hyn wedi gwneud yn ôl so. Yn hollol. A dwi'n meddwl, mae efo unrhyw beth mewn bywyd, peidiwch a jyst cymryd yn ganiataol, mae fel ne, da chi wedi feddwl mae hi. Cadwch eich meddwl yn agored, a fel ne, sy'n ni'n croesawu unrhyw un o bob gallu, o bob lliw, o bob llun, o bob rhyw a gati. Jyst i ymuno hefo ni, ac fel dweud, os da chi teimlo bod hwn yn ffordd sy'n siwtio chi o ran dysgu a meithrin sgiliau a cymwysterau, wel, sy'n ni yn awgrymu i unrhyw un ystyried prentisiaeth. So dwi'n ymwybodol bod ni wedi bod wrthi am awr rwan, coeliwch na fideo. A dwi'n meddwl bod fi, o'n i bai bod yna rhywbeth arall wedi dod i fewn o ran cwestiynau yn frys, mi na i gloi, Claire. Na, does dim byd arall. Ella, pan da chi'n cloi'r Rhianwen, ella sa fo yn syniad jyst rhoi hysbys bach i cyflogwyr, cos da ni heb sôn amdan be os ydych chi'n cyflogwr sydd yn dilyn y rhaglen yma bore yma, be maen nhw angen wneud, os maen nhw wir isio cymryd prentis ymlaen, ella bod y jyst werth cynnwys hynna pan da chi'n cloi. Ie, diolch yn fawr, Claire, am atgoffa fi. Mae hynna, dyn ni wedi sôn chydig bach amdan gyflogwyr a'r gwaith pwysig maen nhw'n wneud i gefnogi prentisiaid sgynnon ni ar yn llyfrau, ond mae o'n hollol wir. Da ni mewn cyfnod anodd, dyn ni isio i gyflogwyr ystyried cymryd prentis fel y ffordd o ddod â bobl newydd i fewn i'w busnesau nhw, ffordd o fuddsoddi mewn person ifanc neu person newydd i'w swydd o fewn i'w sefydliad nhw. Mae o'n ffordd gallwch chi gymryd person ymlaen. A mae hwn yn wir hefyd i person ifanc sy'n eisiau mynd i siarad efo cyflogwyr. Deudwch hyn wrthyn nhw. Os ydyn nhw'n cymryd person ifanc ymlaen fel prentis,
Mae'r hyfforddiant maen nhw angen ar gyfer cyflawni'r brentisiaeth yn dod i gyd yn rhad ag am ddim. Mae'r profiad yna dyn ni yn gallu rhoi fel coleg i gefnogi y person ifanc a cyflogwr yna yn dod yn rhad ag am ddim i chi. Yng Nghymru mae prentisiaethau am ddim yn bwysig ofnadwy, cofio hynny. Ac pan ddech chi'n ystyried bod prentis yn hyfforddi am 19 mis o leia ac yn aml yn hirach na hynny, mae gwerth yr hyfforddiant yna wir yn werth i gael. So mae o yn rhywbeth gwerth chweil o safbwynt cyflogwr ac o safbwynt person ifanc. Ond i gloi, swn i'n deud, mae lot wrach o bobl yn meddwl bod prentisiaeth mond ar gyfer y bobl yna wrach sy'n wedi llwyddo cystal yn yr ysgol. Swn i'n deud nad ydy hynny bendant ddim yn wir. Gobeithio bod chi wedi clywed bore yma bod yna brentisiaeth i unrhyw un, diolch bwys pa faes maen nhw eisiau hyfforddi yno fo. Mae gennym ni sesiynau eraill yn rhedeg sy'n ymwneud efo sectorau gwahanol ag ati, ond mae yna lwythi o brentisiaethau sydd ar gael i chi. A maen nhw ar gael i'r bobl yna sydd eisiau dysgu drwy weithio, sydd eisiau gweithio'n galed i wneud cyfraniad yn y gweithle ac gwellai hunain drwy y cymwysterau maen nhw'n gael. Dydy o ddim yn opsiwn hawdd, ond mae o ar gyfer pobl sy'n dysgu mewn ffordd wahanol a sy'n eisiau gwneud y gwahaniaeth yna. So, os da chi'n meddwl bod hwnna'n siwtio chi, bod chi'n gyflogwr neu'n berson ifanc, plis cysylltwch efo ni ar wybodaeth. Gobeithio da chi'n weld ar waelod y sgrin, ac mi wnawn ni beth fedrwn ni i sicrhau bod gennych chi leoliad prentisiaeth sy'n siwtio chi. A dwi'n meddwl ar y nodyn yna y gnawn ni gloi. Dim ond i mi ddiolch o galon i pawb o'na chi sydd wedi ymuno hefo ni yn ystod y darllediad byw yma. Ac os da chi'n gwylio fo eto, da iawn chi. A fel wneud, diolch yn fawr iawn i chi am wylio eto. A diolch yn fawr iawn i chi gyd fel panel sydd wedi sgwrsio hefo fi heddiw. Dwi'n gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth newydd am brentisiaeth i chi sy'n gwrando ac y byddwch chi'n gwylio eto. Diolch yn fawr iawn.